Amin. Mereka mahita si bukit de 574 ayat sada rodi tolu. Mari hite-hite gorni di bata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di perbadia, natu mapalangi dohotan on. Amin. Satangi hom masorakku ali Jehovah, mulu jojo wau di dok rohaku, homandok, lului hamu mabohiku, atong bohim mahulului ali Jehovah. Seu nang ma tabuni ho bohim maraponau. Jehovah do parodangi diau. Do hatu aku. Tung mida ise ma biarau. Jehovah do partaro batuan dingolukku. Tung mida ise ma au biahaton. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata perguguna suatu dosan. Amanani banua gijangi. Useho mato dim nabadiai do tapistaran nasian hui. Tusaluhut huriam. Asalam rarat jalan laup hatam dimadiai. Digatonga-tonga ni hamion. Lehom marihami hiras ni roha. Dinaposom macam tahun hatami. Asalam pita jalan gadda huriam nabadiai. Patok tung magugutro anami manguluiho. Saat ro di ujung di bagasan hapersion nature marhiti anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita sibukkan de 202. Udang-udang sedari,
bata ima patik pawaluhon doho lapatanna patik pawaluhon unakko manakko dia do lapatan nii oddo iko dihaberi rohatta di bata jalaikon holong rohatta di bana asonang hita olo madobo hepeng di dongan julma manang mabahin bisuk-bisuk mangkan gucon boniaga iko sebagai daudo nirohatta do arta ni donga jolma jala siramo tata atong rak mangido gugo mahita sia Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangolaho nahobar tu patikmi amin. Mari kita sibuke de 160 sada ayat sada rodi 2. Tato poti madu satta martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami perguna suatu dosan. Para siroha midahami nadangulun. Narodo hami tujulum manopoti dosanami nagodangi. Di bagasan hasahato dohami tubuh jaladang adong haporsan nami di bagasan rohanami yan. Selhud dohami menibil sianaka dalam masa gudang do pangalason nami di patikmu alai ingot mahami ali Tuhan alai dengan dibasam dohot asini roham saya unak penguti ingot akadosa haposon nami dohot pangalason nami saya ingot mahami hobar tu asini roham do dengan dibasam ala ni guarmu Ali Tuhan Yesus marpoti maroham di dosa nami nagodangi. Amin.
baga-bagan di bata taringot kesan ni dosata. Allah ni pangalasot tado ubahin na tatulang Kristus. Jala binahin ni hasatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang parhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malumma italala. Hasangapom ma di bata na digijang. Amin. Mari kita sibuk kede nomor 452. Tangin hamuma hatani debata turbuk epistel di minggu eksaudi sedarion tersurat di Yohanes 5 mamukasian ayat seda sahat rodi ayat sia tajahama marsikat sorin. Salpuni adong ma pesta di halak Yahudi jadi nakok ma Yesus tu Jerusalem. Jadi adong ma di Jerusalem dilabung ni harbangan biru-biru paridian sada namar goar Betesda anggo di hata heber 5 do sopo-sopo disi. Marpiahadur si torop halak na hacitan nama pitung nasarion na tiarapon akan napai mahun hagucang ni aiki. Ai suru-suruan ni debata do tuat marobas-sobas tu bagasan paridiani manggusang aiki. Asana parjolo bongot dihagugusang ni aiki gabe malum do manang dia pesahit na lohot tu ibana. Alai adong mersi sahalak nagtulupulu alu tau liling namar sahid. Di ida Yesus ibana peak disi Jala di botoma naong pola leleng ibana disi gabenin nama mandok ibana naeng malumpo. Jadi dok namar sahitima mengelusi ibana. Iya le Tuhan dang adong parhuokku namanugwa tu paridiani dikucang ni aiki. Ay madok rodo piau nunga di juluani na asingau mijur. Dungi nina Yesus mamandok ibana hehe maho hidap malagem mardalang maho. Jadi pitor hisar majul main dihidap malagena langsung mardalam ma alai ari sabak do tohosa dari ido sahatna mertua ma akan atumenyon hatani debata jalan nau petsa. Mari kita sibuk de operas dulu. Thank you.
persiatai songon nati drakon ni dongata sa persayon disedok pertibion rak mahita madok. Au persia di bata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit dohot tano. Au persia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman nanti bubuhan si Maria nagabe-gabean siato di perbadia adorang suabubuhan. Ido tuhata na tumao na bernit di panghuman silatus na mate terpajal do ibana di haup narsilam na tuat tu banua torung du gitanom na mulak mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul di samuni debata Jehovah amanai pargona sahatu dosani di sima ibana pai mamlang sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dot nang mate. Au persea ditodi perbadia jaladong sada huria nabadia huria hato pani halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangolu dosogot dagini halak nang mate dohot dihangoluan asora sudah. Amin. Tabigi matik ting namasa. Titing Minggu 20 Mei 2022. Di Paboto tu sudah ruas ni huria, saliling masa pandemi COVID-19 titing dang pola di jaon sude. Titing parjolo. Kuota hundulan di ruas. Hobar tu putusan di sermon Parahrado HKBP Cipayung Cilangkap di hari Selasa tanggal 10 Mei 2022, mamuka sian hari Minggu tanggal 15 Mei 2022, kuota hundulan di ruas GB Gokma 100%, ima sebako pahala. Alai, hok mahita mangikutan aturan protokol kesehatan, saliling pandemi COVID-19 adong di situasi PPKM, nganang huhut paimaon buah-buah sian pamareta. 2. Dakdanak na sorang. Nunga sorang dakdanak boru-boru na di hari Kamis, tanggal 25 Mei 2022, ditongani keluarga Rahardiman Situmarang, inangi Kristinawati Boru Tagalung, alamat Jalan Basuki Ujung, Cilangkap, Jakarta Timur, nasida sektor 10. Hipasdo dakdanaki suang-songoni nang naturasna. Tatangnya komang anggiat lamanggodang dakdanaki jala tau halamuan naturasna dohot donga jolma tarlumubi matau tu hamolion ni debata. Tolu. Titing naing marbagas. A. Titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagaso ma Indri Saron Boru Sitorus Ruasni HKBP Cipayung Cilangkap. Boru ni amata Limson Sitorus Tubuni Inata Sarma Boru Marpaung Sian Huta Jalan Makam Ciracas Jakarta Timur sektor Sia. Dawat Orwana Kristianto Padamean Huta Sawit anak ni amata menanti pe Huta Sawit tubuh ni Inata Roslida Boru Simanjuntak Ruasni HKBP Taman Mini Resort Taman Mini Sian Huta Jalan Perintis Ceger Jakarta Timur ima di hari Sabtu tanggal 4 Juni 2022 pukul siawib di gereja HKBP Taman Mini Resort Taman Mini. B. Titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbagasoma Rudi Frederick Siaan Ruasni HKBP Cipayung Cilangkap anak ni amata Bonar Siaan tubuh ni Inata Sumihar Boru Simanjuntak Sian Huta Jalan Malaka Gang Jambu nomor 48 Munjul Jakarta Timur sektor Tolu. Dohot Orwana Mewanti Rosita Boru Hutagalung Boru ni amata Baker Hutagalung tubuh ni Rusmia Boru Sialoho Ruasni HKBP Jatiasi Resort Jatiasi Sian Huta Jalan Pondok Benda Jatiasi Bekasi ima di hari Sabtu 4 Juni 2022 pukul siawib di gereja HKBP Cipayung Cilangkap Resort Cipayung Cilangkap. 4.
tok-tok ripe renovasi gereja. Di paboto tuk sudia ruas, asa tapasa ma gugu tok-tok ripe ima si 500.000 per keluarga. Dohot yang na kota na karejo songon partisipatista lau mendukung renovasi gereja. Jala naing mardalam ma proses renovasi i, marhite na parjolo papidahon bilu parobasan manang konsistori. Tu sebagian ruangan aula lantai sada. Dohot na papidahon kantor gereja, tu sebagian ruangan di aula lantai 2. Panitia pembangunan dohot parhalado tong do makirim tu akar ruas na makilala di pasu-pasunya di bata asa anggiap nian ukap rohana gabe donatur di duruni kontribusi naong ditotopon. 5. Bajar seksi perempuan. Di paboto tu sudia ruas, mamuka sian hari Minggu tanggal 22 Mei, 1 hari Minggu tanggal 7 Agustus 2022, ima godangna 12 hari Minggu. Tadlu mobi di hari Parminggonon pukul 6.30 do pukul siawib. Seksi perempuan naing patopon bajar, jala hepeng na dapat nasida siani, naing pasaton nasida ma songon sumbangan tu panitia pembangunan, lau pakyon mengurupi tu biaya renovasi gereja. Alani i upangido hami matu sudi ruas lau mendukung bajari, marhite nauka prohana menyumbakkan si panganon, si inumon, barang souvenir na naing si gadison di bajari, manang gabi panuhor di si panganon, si inumon, dot akan asing na digadis di bajari. Onom ruas napida. Mamuka sian hari Minggu sadarion tanggal 20 Mei 2022, nunga pindah huriabe ima keluarga aslan NA Tambunan inangi borus manung kalit, alamat Jalan Masjid 5 Pintu Air Cipayung Jakarta Timur, nomor register sada 040 sian sekso tada. Nasida pindah tu HKBP Harvest Jelengsi. Pitu ruas nataba. Mamuka sian hari Minggu sadarion tanggal 20 Mei 2022, nungga gabe ruas nai baru be di HKBP Cipayung Cilangkap, ima keluarga Jolika Wibowo Simarmata inangi Mauliate Elvina Kristina baru panggabean. Nasida ro pindah sian HKBP Balige Resok Balige Distrik Sabolas, Toba Hasundutan. Nasida nuaing tinggal di Jalan Sepakat Sia, Cilangkap, Jakarta Timur, masuk tu sektor Sabolas. Nomor register sada 2 onom Sia. B. Mamuka sian hari Minggu sadarion tanggal 20 Mei 2022, nunga gabe ruas nai baru be di HKBP Cipayung Cilangkap, ima keluarga Enrico Nathanael Nainggolan, inangi Irma Risma Nauli baru nababan. Nasida ro pindah sian HKBP Maranatha Tambun, Resort Maranatha Tambun, Distrik Sapulusia Bekasi. Nasida nuaing tinggal di Jalan Cilangkap Raya Perumahan Geraha Malaka, nomor Waluce, Jakarta Timur, sektor Tolu. Nomor register sada 2 Pitu Tolu. Alaro nasida di tengah-tengah ta dipanggil doma asa buidojok nasida. Menati mak udun. Tatanya koma tuna 2 keluargai, saya anggiak ma gabe ruas naburju nasida di tengah-tengah ni Kuriaon. Walu hata Mauliate. Parhalado ni huria pasaton roha Mauliate tu sudi ruas nang ukap rohana pasat sumbangan kontribusi, sumbangan donatur tu renovasi gerejata do tu akaruas nang pasaton iurat tahun. Lau songoni tu akan nang pasat sumbangan ucapan syukur ulang tahun huria, dohot sumbangan celengan sikat nigerakan Rp1.000 per hari tu dana pensiun HKBP. Saya anggiak ma lam di pasu-pasu Tuhan hamu saluhutna. Titing tabahan sadarion pukul 10 wib di Kuriata do pangapuliot tu keluarga Esmina Boru Gajah di sektor Onom siala di Parmonding di Amang Boston Sinaga di Tikina Salpu. Songonima titing di kita di mingguan. Cor Naposo Alegria.
Maret dehita nomor 733 ayat sada dohot 2. Dame ni debata na sumurung sian salut na roha, ima mangaramoti ate-ate do pikiramu nabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita salut na hamo kamang do kainang. Hata ni debata nanay mabakuling hita, di minggu eksaudi, ima na tersurat di buku Pesalmen bidu 17, mamukamai sian ayat sada 1 onom, songonom maridu isi takas ma ta payut ihud. Tangiang mangido haluaon, tangiang nisi David, say tangima hasitongan ale Jahoba, tangihon ma alu-alukon, say tarehon ma pinggolmu, tutangyakon sian bibir naso marpangasi. Say dapotan uhum maau sian bohim, say ditatap matama hasitongan. Nunga didodoho rohaki, ditikir ho bornginai, dilalaho doau, hape ndangadong jupang ho, hu popangi do aka pikiraku, asa unang mangalosi pamangaku. Say marjaga doau dilaka-laka ni jolma si pangarupa, di akka pambahena ni jolma do hata ni pamangamu. Say dihut-ihut laka-lakaku do akka bogasmu, dang mauraur pangalakaku. Say hodo hupa jou-jou, ay dialusi hodo au ale debata, say tarehon ma pinggolmu tu au, tangihon ma tangyakon, ido sahatna. Minggu eksaudi, say tangihon ma suaraku ale Jahoba. Di tangihon debatado jou-jou ni partigor, manang hata Indonesia dot rupani, orang benar berseru, Tuhan menjawab. Hamua kamang do kainang di tadonga saporsiaon di bagasan goar ni Tuharta Yesus Kristus,
molo taparohahon di bagasan terpukta sadarion sian aka alu-alu ni si perpesalmenon manang Raja David adong sada pergumulan, adong sada tantangan na diadopanna. Pergumulan, tantangan, jala memang boy budahonon macay borat situ niadopi bana. Jala sian pengalaman ni badang adong rupani ibering ibana nagay boy mangurupi madongani manang mangalehon aka solusi tu aka pergulan nai. Hamu aka mangdokay nang ra sugari songoni hita adong aka pergumulan adong aka tantangan. Dohnot tama amangoy Tuhan. Manang dohnot tama buasa ge songnon aka nahualami. Buasa ge beson aka nahualupi do kalana asing. Jala di son macetakas do diakui perpesalmen man Raja David takas do di botoho jala di botoho do songo dia haruhaku dari hati yang terdalam Tuhan mengetahui bagaimana Raja David dan memang dia melihat dan memang Tuhan melihat memang tidak ada yang dilakukan kesalahan-kesalahan. Tidak ada yang pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan oleh Raja David. Saya dihasi holibana do uhum natigori. Saya dihasi holibana do uduk tu aturan tu lomani rohani debata. Jala hasolomoni rohana ima tumangihon hatani debata. HP hamu kamang dokainang ro aka nadeba adong sakap ni na asing bese mabayan manang patupahon naso uhum tibana. Termasuk manang si Matuana. Ada upaya untuk mencelakakan dia. Ada upaya untuk mencabut nyawanya. Bahkan di sekitar dia juga ada upaya untuk menjerumuskan dia, untuk menjatuhkan dia. Dalam perkara-perkara yang begitu berat, disinilah Raja David datang kepada Tuhan, bermohon kepada Tuhan. Karena Raja David menyadari bahwa dia tahu hanya Tuhan satu-satunya tempat untuk bersandar. Hanya Tuhan satu-satunya tempat untuk dia berlindung. Dan hanya Tuhan satu-satunya bagi dia yang dapat menyelamatkan dari segala upaya-upaya orang-orang yang jahat. Hamu kamang dokainang ditadong sa porsyaon diajak turpukod do hita bohado asa anggiat unang muramad dele unang muramarsak unang muramar utungut moloro aka sitaonon molo adong aka tantangan sadok tapasahat tu Tuhan ni ada pergumulan ada beban-beban yang memang sulit kita lepaskan, yang memang sulit kita keluar dari masalah. Tapasahat tu Tuhan ni. Ido
digiring turpokon tu hita gaduk marsada-sada. Molo petung dek hamo kamang dok haring dok si Raja David nakini, engkau tahu dan engkau melihat, memperhatikan diriku, bahwa tidak ada dalam hatiku niat jahat, melakukan kesalahan, perbuatan-perbuatan yang tidak bertentangan. Tidak ada niat-niat jahat yang kulakukan. Tetapi yang kulakukan adalah selalu melakukan apa yang benar di hadapanmu. Jadi artinya dia sebenarnya mampu dalam hal segala apapun. Dia sanggup karena memang dia tidak akan pernah selalu bersungut-sungut. Dia tidak akan pernah menuntut benar. Hidup do di botohodo songon dia haru haku. Di tatapodo borngin nai. Engkau melihat isi hatiku, apakah ada dalam hatiku niat buruk, kejahatan, kemunafikan dan lain sebagainya. Walaupun dia mengalami pergumulan, tetapi dia tidak akan pernah surut imannya meninggalkan Tuhan. Walaupun dia berat, walaupun dia ada masalah, walaupun dia sebenarnya nyawanya terancam, tetapi dia tidak pernah bahkan mengkhianati Tuhan. Ay salingon hodoh puji-puji, ay hodoh habiari, hodoh sobak, HP, basognoma hualami. Gabedeng adong upaya ni na asing lau membuat hosak kunina. Danga dok pola. Setok tong do ibana marsigatung tutuhani. Di tadong sa porsyaon sudedo hita menghadapi ragamnya ke masalah. Bermacam-macam masalah tadopi. Adong mau se akas sahid narenge, sahid naposi, pergumulan doi, tantangan doi. Adong mau se masalah aka ekonomi yang belum stabil, ipe masalah doi, tantangan doi, pergumulan doi. Bahkan aka kebutuhan sehari-hari, loja si patahita, nama haris martudukon, aka ama, sopola dong besangat tikina marsatu aka danak, borhat madugot nei, mulak mamuse borngin, dak sanga betikina marsaur, asa, nanggo pala sanggolom boras, lawaran natu jabu. Ipe tantangan doi. Nang songon ipe si pata tugas di aka ama pe. Bekon buaton ni aka ina namai. Ala memang nunga mabalu. Mau tidak mau bekon diulaka ina namai. Aka di doi nangkan? Gebe terpaksa ma diambil alihamu tugas di aka ama setong. Itu juga tantangan. Nuaing ngatamat be aka SD lalu ujian namate kan masuk matu SMP sudedo hito naing aka berupaya aka nators martangiang sian aka sending pe ditangyak kodo ditikila martangiang hari Sabtu madogot nai asa suri aka anaknya karuas ni huriyah KIP masuk nyantu negeri mengurangi aka tanggung jawab ima aka sikowang sikola. Tantangan doi. Sian SD tu SMP, sian SMP tu SMA berupaya do hita sude.
Songoni mana yang sema musi latu buruan tinggi. Berupaya do sude. So kami narhai ladu kami jam 4.30. Buama so binoto pe alai boto dada kido. Tahu kamang iya, ayolah nak. Balau ma. Maru satu si dangadong lope adong si olad sapam nam salakna. Buama asa untuk meringankan. Ini kan idun tangiang deh kan. Tetapi itulah tantangan. Sudah do itu nai. Alai na pasti anggawal prinsipu soal bagaimana nanti hasilnya. Ada pola kita harus tunggu tahu. Nang hita perasong ni do mangate. Nang pe moltung buat saya dong do nasubui masuk kan itu nai. Bang na dia mai. Badak pola kita harus tunggu tadi. Dak pola kita bisa tasogah ibet dadaki. Doh nota. Oh toh maho anggosi ah, yang gosi siah datang si mulgap. Boy masuk puan, so ya marsyajar ho, nina dak pola doh nota so ni kan. Basa dok, bata pasatu Tuhan ni, huhud da ulahon. Asong ni do perpasal beno. Nang song ni borat na tantangan ni, dak gabe subdat ibadah pada gabe masohod iban martangi gabe masohod matu di bata, gabe subdat ulolon na do karnasin. Dia tetap akan melangkah. Romo seno aka pandemik ko rupanikan gabe merusak sendi-sendi ni aka ekonomi gabe sebube marhusor 3 tahun mahita mengadopi. Kita bayangkan apa hasilnya akan kota Marsiajar Zoom kita bimano boto si pata rupani ba Holan foto di do ipatudo lupa ni banggoy peron tuk tak ungak benar do guru kan ni bering mah ay tahu orang yang marsaja ron asal masih tadi ada foto ni do hasilnya ba ini juga sangat tantangan rusak do nanga dong rupa ni ati per saya dong do dia kadaring gasi memang ba saya dong do hasilnya kadi do nih. Ahamu sedang hasil na rupani ta bayak ko mo jonang anak kota no yang kasih kolam minggu tulutan mana yang rupani la soboy nanggo marpungu tua kadongan na ta bayak kon buado prasanna buado prasanna hamu kabang dokan terbebani dokan buntu doi hita pera olan saminggu pe tau mojab ijai rupani kan. Ay ngambil istilahnya 50 tahun pikiran sepanjang kan holid jabu kan itu apalagi tidak dana 10 tahun. Tadu bobi kita narikan jam 4 ma bakti paskah jam 4 boy dudungo jam 4 ada lagi mengikuti Zoom virtual satu dia mah kita hendak danak tabayak koma molo ijebu live streaming kan si patar naken olo ma malupat tuson terhira holana 3 detik mai 3 menit mai tahan di mana danga dong rupa nih paling 15 detik ngamar husori ngabus saun nih kadi do naing. Nah jadi itu juga suatu pergumulan doh. Imaka pandemi ko dokal macam dokal naseng. Saya sudah kita mertangiang rupani. Saya hatok mamarujung virus sonina. Anggo virus itu terus dadongi. Alebo hado hita noeng. Mengantisipasi itu kan. Itu yang kita butuhkan adalah ketahanan fisik mah. Kan? Tak jaga mah kesehatan. Asaboi imun akan bertahan meningkat dolen nasing. So ni mau payata. Unang pola gabi marsa sadi hari do marhau juga non. Ba unang pola gabi satu pikir sadi hari.
Mari kita tetap berdoa dan beraktivitas dengan senantiasa ya menjaga. Terhira songondido. Hita dalubui bangubati. Takalakan. Kita yang bisa menjaga diri kita, bukan orang lain. Dapolek sik paritahalakan. Songonon, iko songonon. Tanpa diperintah kita, hidup kita juga menjaga. Jamot hita ulan itu. Maragam. Ya nung pula gabi saya hura gabi jantung kita rupanikan. Buhanamon. Gak perlu. Mulu pamaret tabdok dengan santai, tetapi kita harus pasti kan itu nang. Ima hamu kamang do kay tantangan. Atau mulu suni pe hamu kamang do kay nang babuado bay non. Unang gabi pola halani i gabi lam sumur hita gabi bartangiang. Lam sumur parsoratu tutuhani. Kan? Odo suni. Taba mau senuang membangun nama hita. Bulan pitu, itu teh bulan pitu teh, bulan nono bro. Nah, bulan pitu. Nah, mulai mah dari ropasi garijon. Kan? Batu tu oper tantangan ditongkan, buhana maun. Saya pernah hepeng nama puangin. Kan? Boy do rupani gabe mabek kita boy, tabba aka pikiran, luja. Romo sen aka perempuan bajar. Bau nang pola gabe rupane terbebani hita alani. Dengan pasti mahita menyakapi. Ai sada tantangan, sada motivasi na pinatupah ni sudir ruas di huria panitia do aka parupuape bajaron. Tongdo dalam rangka laho paujukon buado asahatop marhaujungan pembangunan bagah coron itu harta. Jadi inang pula gabe makorohon tubuh gabe beban di hita. Buhana maon kan. Misalnya molo aka ama morong-morong amang oi Tuhan nina kan itu dang. Buhana maon nina. Di bawah gabe alin orang-orang ini gabe sudat. Gamedele madere silokan naseng. Ya. Tak pola. Tadok, sadok, molo petung be semacam tantangan ita hilala, pergumulan ita hilala, leta ingot ma. Adong do hasil, adong do hasurungan ni. Aka hita molo bersungguh-sungguh taparade mertung olo hita dohot makirpasi makehi meletung pe sirana sa iborat hita hilalani aka kebutuhan sehari aka tanggung jawab sadog dang mar risuang upalu jani aka na olo patupahon aka nauli aka na denggan pasti doi hamu kamang dokena. Tuhan akan melipat gandakan. Tuhan akan memberkati. Jala taigot mahamu kamang doken. Tung sohyado debata. Tung sohyado debata membuat kecewa akan hal na porsia. Pasti akan diberikan. Pasti akan dijawab oleh Tuhan cepat atau lambat. Cepat atau lambat ikon leon di batadoi hama kapang. Dan Tuhan tidak akan pernah membohongi orang-orang yang datang berseru-seru jauh-jauh tu di bata. Tidak akan pernah. Menutup telinganya tidak akan pernah. Tuhan akan peka. Saya dipeling Tuhan itu aka pinggulna tu mangihun aka halat na jauh-jauh. Apalagi akahalat na porsea, akahalat na partigor martangi yang tutuhani. Nakia. Taida ba di epistel tanah kini hamu kamang lo kainang di Yohanes 5 ayat 1 sei.
Baru di Jordani di adong di sara inganan di Bagajori. Sudedo mangido haba malum ni sian sahid, sian pamatang ni sedebi. Alai adong masarahala sinapapang nasubui marluba laho ditiki margucang aiki. Marluba di colobang ngalupa tu si anggoy mana dangadong manarihon. Basoni may mana piak-piak. Termasuk ma adong dosilan aka siboto surat. Aka malim, aka parhubas di Bagajoroi. Barang adong ipasok bodo. Ba tak tomay sih terhira songoni. Marjami tayo day bang panikan ali adong sinapapang dangarong sinaperduli. Baro tu hatta. Bebereng neng malu po bayi mana Tuhan. Saya naing doa neng marlojong ali dangarong rupanina gabe mangurupi. Dangarong rupanina gabe peduli. Nah, baru tu hatta diurupi. Di pamalum. Dia lusi pangidon nai. Dia lusi tangyang nai. Bahita pe hamu kabang ado kayo songonido. Molo pe saya sogonima borat na. Molo pe sesudak tertuhu kita. Ala de songoni borat niya kasih tahun. Ala de borat niya kapikiran. Aka beban. Si patah pojot pikirata. Danga dong beru pani pangaluan keluarga. Aka dongan tubuh. Kau berjabur kalau nasing. Danga dong be mengelih solusi. Roma hita tu Tuhan ni. Pasti do urupan lah hita. Berserulah kepada Tuhan. Tuhan akan menjawab. Dan Tuhan akan memberikan solusi bagi kita. Amin. Mulia tema ale Tuhan. Tung takas do hilalahami pangurupyomu. Di panggulmito ni ngulu nami sigano pare. Pasu-pasu ma ruas ni huriam hakaipe cipayong selangkap. Lam tabay mahai pason. Lam papos ma akaroha ni kanamarsa roha asa tog marpakirimon na sida dopako. Tuhan sipata daktar lakau kami silakau nami. Ala ni borat ni akka tantangan namasa roh Tuhan. Ale Tuhan asiroham. Di bagasan sadarion rohami jojo tu ado pamu marsobba asa urupi hami. Asang giat tertuhu kami terlako kami. Asa boy hisarnang partodo nami ale Tuhan. Tuhan pasu-pasu maruas ni huriam HGIP cipang celangkap. Akan namar sahid di rumah sakit. Di Jabu. Saya sahap pemat tangan menago pasu-pasu ima masu-masu aka ubat na dikonsumsi. Asa makon malum. Akan namar sakho male Tuhan na mangapuli. Asa tumi utarapol rohana siya tu oleh Tuhan. Akala mangulika rejo asiroham say homa paturuhon. Jala say homa mabubah rohani kapamareta asa diukap lapang kerja. Oi aka anak konruas ni huriam dapotan karejo. Ale Tuhan songonima aka nang dapot tikina marhasotan say homa Tuhan paturuhon. Karena sinakap ni rohana sida khombar tulong nurham. Akan terpaima-ima danak ali Tuhan tangihon ma pangidon nasida jojo nasida alusi male Tuhan asa jupang tutuna pinasita rohana sida.
Tuhan, pasu-pasu mahatam notol has Tuhami. Asa bukan guguni baru maun, lau paposorohanami. Mulak mahami, pasatay matuho asa homa mangaramoti. Lakanami, saat hujau bekasan hai pason, sonang dak kurang manahan. Mari kita nak muji Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita, kita buka mau ke detas yang nomor hut bahita papungu pilihan. Sada A, 2, saksoninang paduahon. Mari demahita. Tuhan
nyakon ma pelean na tapungon martang yang mahita. Ale di bata amanami na di banagijang hodo harorowan ni saluhut sileho-leho na denggadot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma siyan nalilhon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasyak kami pilanon. Pati bulhon harajom mo di tonga-tonga nuhriam do di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni sileholion mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mole ate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Say pinarbadia magwarmu, say Roma harajammu, say sawat malomo ni roham, di banu tongan songon na di bonagijang. Lehon matuhami sadaron hangluan siapari, se sama dosa nami songon pada sanami, di dosa rindongan namar dosa tuhami, unak kami togi untuk pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dami, jalo hamuma pasu-pasu sian tuata debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala dipasorhon ma damena tutodim. Amin. Horas Tuhan ma nama masu-masu kita selutna.